Hika ke au taku ahi te ahi nā wai, te ahi nā taku iwi. Kai te tonga kai tawiti kātū taku ahi ko tahunui ārangi. Kātū ki te rangi vita vita mai ai. Taka mai ki tēnei wā, kua kōrero hia i tēnei terenga ngā hononga o te rā ki ētahi atua Māori mahatonu. Kua kōrero hia te pūtakenga mai o te rā, i whānau mai nei i te hononga o tangotango rāua ko Wainui. Kua ako tātou i ngā whakapapo te rā, tai atu ki ētahi o te whānau pērā i te marama, ngā whetū me ngā aorangi. Kua tirohia e tātou te hononga o te rā ki ana wāhine tokorua, ki a hine takurua, rāua ko hine raumati. Tai atu ki ngā tamariki i puta i te rā me ngā wāhine tokorua nei. Hei whakakapi ake i tēnei terenga, kua kōrero hia te hononga o te rā ki te tahunui ārangi. Kua rongo nei koe mo tēnei hononga. He kaha te hononga o te rā ki a tahunui ārangi. E kia nei ki te reo o tauiwi ko Aurora Australis. I ōna wā, ka rere te pūtorore i te mata o te rā ki te takiwā. He wā tōna e rere iho wai ki te whenua, ka rua, ka toru rā e rere iho ana. Kia tai mai, kua tuki ki te whaitua auto o te whenua i ngā tōpito kōpaka. Kua iri mai a tahunui ārangi ki te rangi, me te ahi e mura mai ana te rite. I tino mōhi o te Māori mo tēnei āhua, i kia e ētahi iwi ko tahunui ōrangi, arā te ahi nui i te rangi. I takea mai te ingoa nei i ngā tīpuna o te Māori, i pōkai roa mai i te moana nui ākiwa ki Aotearoa i runga i o rātau waka haurua. E ai ki te kōrero, i wehe atu tētahi o ngā iwi i mai ki konei ki te rapu i tētahi whenua tawhiti ki te tonga. I ōna wā, ka tahuna e rātau he ahi nui, nā te whakaata o ngā ahi nei i tū mai ai a tahunui ārangi. E ai ki te kōrero, he tohu a tahunui ārangi e whakaatu ana ki ngā iwi Māori o Aotearoa, kei te pai, kei te ora te noho mai a ngā whanaunga ki te tonga. Ko tētahi kōrero e ki ana ka haere a tamarereti. Te tipuna rongonui o te Māori mo te pōkai roa i te moana tua uriuri ki te rapu i te pūtakenga mai o tahunui ārangi. Ka rere whaka te tonga, nā wai ka ū atu ki tētahi whenua kōpaka nunui. I reira, ka kitea ngā kurakura o hine nui te pō. Heoi, ko te kōrero ia, i te hokinga ake ki Aotearoa, ka rāua i te ika, ka mate. Ka tukitana waka i te tainga ki te wai paunami, mate atu ana te maha o ngā hoe waka. Ko ngā kurakura o hine nui te pō tonu te ingoa o tahunui ārangi ki ētahi. Kua iri mai hoki a tamarereti me tana waka hei whetū i te rangi. Kei te whakapono te Māori i ahu mai te ahi i te rā. Ka mutu, he momo ahi anō a tahunui ārangi. Ko ia nei te hononga i wainga nui i a tahunui ārangi me te rā. Kua ka takuahi nui, kua ka takuahi roa, kua ka a tahunui ārangi. Hei, te kurakura o hine nui te pō.